peya wadeno wadonyo i neno manyen tutwalle, pire tek ni atit gini bene wek wunge ka ma kerowa tye iye. Wabedo ka pur man me gwek gwek-ki. Pur me gwek gwek ma wabedo ka purone, wabedo ka puro kali, kali, wabedo ka puro kali ma kicamo acama, wabedo ka puro kabir, jo mukene lwongo ni labir ma wacamo acama, wabedo ka puro gwana ma wacamo acama, wabedo ka puro pul ma wacamo acama, wabedo ka puro nyim ma wacamo acama, wabedo ka puro liyata, liyata wabako me cwiri, wabako mui ma wacamo acama. Enini pe okelo kit alokaloka mo i kwowa. Mapat ki enini, wan bene wabedo ka gwoko kic, kic eni wacamo acama ma ka in icito ilim kitoko gimiyi. Ento enini pe okelo alokaloka i kwowa. Dong legana tye ni komedini wan macalo Acholi waloko neno, waloko neno nining? Waloko neno kit man ni dongo lobo tye ka bino, Gulu kome odoko citi, Gulu mudoko citi-ni tyen lokki wan aye myero wa sustain-ni, wan aye myero wajing Gulu citi ki jami me acama. Jami acama-ni eni ngo? Jami acama ma an amiti wan komedi waloko oa woko dong obed cam wapuro me acata ma gilwongo ni new cash crop, new cash crop. Dong new cash crop ma an awaco ni myero wan adony iye eni myero wacako puro soya bean. Wan myero wacako puro soya bean. Cwinya yom ni district macalo Omoro dictrict macalo Nwoya, dictrict macalo Amuru, man aye kot ka ma soya bean gipuro matek iye. I botwa i Omoro district gilwongo ni Somalia, Somalia one and Somalia two. Man aye neno ma an atamo ni myero wacaku dong nenone. Pien nene awacciwu ni wabedo ki traditional cash crop, traditional cash crop omyero kerone pe ya, kerone pe. Gin mukene ma an amiti walok onen iye eni dong gicak puro pul, gicak puro pul i rwom me lamal. Wi tung ma pul cek iye komedi tye i Nwoya, wi tung ma pul cek iye tye i Amuru. Matek adada eni, in ipito bene pe idoyo iputo. So enini komedi ni loyowa kane wapur tar. Loniwa ka ni wapur ngo? Pamba. Pien wel pamba koni gimoko gidwoko poto wa i pii, poto wa i daba nyonyoc. Ento pud olo nongo gak maber. So man neno ma an amiti wan wanen wek kilok kwede kwo. Neno mukene ma pire tek ma an amiti wanen wek kilok kwede kwo ene pur muranga ma yelo ni. Wapur muranga ma yelo ni, wapuru kanyewa. Wapuru muranga acel macol nicuc-ci, ocuc welle tye maber. Ka wapuro eni-ni, alokaloka bibedo tye i kwowa, alokaloka bibedo tye i pacowa, alokaloka bibedo tye i dog otwa. Komedi ma an aloko-ni ni walok neno, waloko neno i yo eni-ni. Mapat ki eni-ni, dano tye ka puro nyim ka icito i Paluda, ka icito i area me Lamwong. Dano ma tye puro nyim i rwom ma lamal pe gidoyo nyim cek gicato i rwom ma malo. Eka acel kelo gunia ma romo apar ki wiye. Eni-ni ber tutwal bota ni eni neno ma amito ni gilok neno obed maber. Neno ka giloko obedo maber dongo lobo bino. Dongo lobo bino nongo watiyo matek. Ka pe watiyo matek dongo lobo mo ma obigudo in peke bibedo mere ka winyo awinya ni dongo lobo tye. Mapat ki eni-ni kome dano tye ka puro lawera. ma jo me bia gitye ka wilone eni-ni cek i area me Acholi-ni ducu ma an awaco aneno jo me bia gitye ka mako wat ki lutwa ma tye kany dong legana tye ni ka dong ipuro bia wek kigol ka kigolo wek kikelli ma cente pe iye gamo cente pud apude pe iye pien eni-ni neno ma pire tek tutwal ma in myero inen ni waloko nenowa. I but piny mukene dano tye ka puro sunflower lawor maca ca ni abedo i leb ngec acito ka neno yen okeya ma abedo ka tute me pitone acito i leb ngec aneno dano tye ka puro sunflower bene ading akwanyo pikipiki acito i area me alingiri dano tye ka puro ngo dano tye ka puro sunflower sunflower eni eni walwongo ni neno. Neno maber wek alokaloka obed tye. Dukan bar pa laco moni weng pe nongi labedo, pe obinongi ba ka pe waloko neno pe obinongo in labedo. I gin mukene ma pire tek ma an atamo ni myero walok ki nenowa. Eni ka wabigwoko lee, gigwok lee ma kelo cente. Lee ma kelo cente-ni an alegi ni gwok opego. Gwoko opego yot tutwal loyo gwoko dyang. Opego ka onywal, igwoko lutino maber, i nge dwe acel dano bino mako opego i wel ma goro, i wel ma goro, i wel ma goro e peya tye alip 100. Man i wel ma goro. Ento ka i wel maber cito wa i 150. Luko kit ma cajine, watye ki land race, watye ki man maboco-ni, watye ki man macego-ni. So eni-ni alego ni in ma itye winyo an ka ma jwi wan orwatte walok neno. Wapito pego mapat ki eni-ni, dano kome tye ka ngo? Ka gwoko dyel. Dyel man ma nywalo adek eni, eni-ni ka in inongo digi ma nywalo adek, megine adek, adek keken, pe iwek obed mapol, wek obed adek keken. Eni-ni ka onywal, i nge dwe abongwen icato, i nge dwe abongwen icato. Bwong dyel acel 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 ma ibicato ma tye dwe adek angwen ka wel matidi loyo alip miya aryo. So neno wa ka waloko ni i kom gin ma wacato ni tye i wel me ciling elfu 200 ka gunywal pien digi-ni nywalo kiryo i mwaka acel. So eni-ni neno ma an atamo ni omyero gilok. Tye jo mukene tye i kinwa kany cinggi ber mada, cinggi ceko dok cinggi ber me neno ni pito lee calo romo. Romo tye ki gum, romo macalo lee tye ki gum. Ka inen romo kit acito kwede piny i Sudan kuca, romo kit acito kwede piny i bot omege ma tye i Cilam. So eni weng tye ngo? Ineno abedo ki gum ma atero lutino kwan mamwa ka neno weather station me Gulu University. Acito aneno nenogi gitye ka pito apwoyo, apwoyo komiti odoko nok ma apwoyo Dano tye ka laro apwoyo alara i Gulu University, apwoyo tye ma gitye ka pitone, pe gimato pii ata calo mwa-ni, gimato pii ki gin ma gilwongo ni nipples, obedo calo tunu ma gin giywayo aywaya dok apwoyo nywal tyen makato angwen i mwaka acel luko kit in igwoko kwede. So man tye neno, ka pe waloko neno wabedo ka koko ni naka yang i kare pa ngagi, naka yang i kare pa ngagi ento nongo pe wango, waloko neno. I neno mukene ma an amito waloki en aye gwoko winyo mono wacce ni gwoko birds adada eni komedi ni lupa oja i lango gin gwoko gweno lango dok gweno lango ma gin gwoko ni gibino gicato bene botwa kany wawilo kany ngo ma gengo wa gwoko gweno acholi ma tye ki muscles ne tye kilo akila maber. Wagwoko gweno acoli. Ka icito i otumpili, otumpili botwa i latwong kuca gigwoko dok gicato i wel maber ka dano dok waro gikelo ngo weko dongo. Mapat ki eni-ni wagwoko taki ya. Taki komedi watye ka donyo i cabit maber tutwal taki acel miya pyerabic, 200 man taki ma wan wagwoko dok giwilo. Nen, tum weng mapat kit eni, wamedde ki gwoko aturu. Aturu pire tek tutwal. Aturu, jo ma maro aturu tye, jo ma maro aturu tye ma giwilo wel maber. Ineno? Ki dong watye ki rwot pa aturu ma gilwongo ni goose. Rwot pa aturu aneno i kin piny tye ber tutwal konyowa calo askari. i dyewor konyowa bene me acama. Ineno? So, wan myero wagwok gin eni-ni. Dong ka eni-ni wanongo ni man ma acwele-ni gwokone tek, wacito me muno. Me muno watye ki ngo? Watye ki twengi gweni ma gilwongo ni ozima. Omeri-ni oode i cuk maber. I cuk gweni eni-ni tye ka an lagoppa cito wa i cabit ma dong cito karama tye i pyerabic. Komeri pud watye ka wilo pyeradek abic. 30, 50, eni weng neno ma myero wati ki kabedo murumowa wek waloko nenowa, wati ki gin ma watye kwede wek walok nenowa wek wakel dongo lobo maber i kwowa. Mapat ki ni watye ki gweno me apita me tonge ma bolo abola, gweno-ni bolo tonge cok mwaka aryo ka i ngeye nongo icato. Eni weng tye neno ma an atamo ni myero ginen. Dong mapat ki eni-ni, dong bino i department ma jwi an abako i dogwa, wapito yen. Legana tye ni ngo? Gipit yen. Legana tye ni gipit yen. Wapito kalatuc ma gilwongo ni clone mwaka aryo ki nucu ni itye ka catone. Man neno ma an awaco ni myero ginen neno, gilok tamwa, gilokke wek waoyo ka mo. Labongo enoni kulu ngom ma gire ngom ci otwak. Ento ka neno pe waloko, pe wacito ka mo. Wabito lawiwiu. Nino ducu an awaco kany ni gipit go lawiwiu. Lawiyo-ni, lawiyo ma tye clone, pe rii mwaka apar ki wiye nongo wangolo. Dok taira acel ma in icato, ka pe an lagobba, cito i elfu miya abic taira acel. Pien ngat moni obinongo bao iye, baone kono four by four, six by ngo, en dong nongo nongo i level enini. Mapat i agroforestry ma an awaco, wapito tik, tik eni ma wapito-ni tye tik ma tye maber, tik ma tye maber ma dong tye improved. Ineno, enini ducu ka wan wapito kelo wa bao, kelo wa timba, timba ni wacato kany, cuk me timba bibedo nino ducu weng, mwaka ki mwaka, cabit ki cabit, dwe ki dwe nongo watye ki cuk me ngo? Me timba ma pire tek dok tek. Dong i nenowa mukene ma an amiti wan myero wanenu, gilok kwede neno wek kwo obed maber, en aye wadonyo i biacara. Gidony i biacara. Biacara ma gidonyo-ni pe biacara kitwenga kitwenga en ma ka an abino abino ki alip pyerabic nongo myero dok aring alor gin woko acit ka yenyo cente aloka no. Wabino i biacara ma ka wanongo ni ot pango ot yelowa wumakke wun aryo adek wubed i ot acel ka ot giculo milion acel wun adek nongo culo alip miya adek miya adek ngat man ngeyo kero me citokke ka ma tye iye ineno luloka loyowa kwede ento botwa kany wakelo ngo nyeko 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 oweko alego ni myero tin gilok ngo neno gilok nenowa ka pe waloko nenowa ee gibino giryemo wa kany wa a calo an aa i kany acito awac ki awac dok giryema acito aywer ki aywer kono giryema acito kwene so unless waloko nenowa ka waloko nenowa ci wabibedo maber adada. I gin mukene ma an amito waloko neno jwi awaco ni gang ma dano kwano iye ka in inge ni in itye i gang ma tye lum go matafali go matafali ka igoyo matafali icato iwango ibitimo gin moni obiloko nenoni go matafali ka igoyo matafali awoto i kin piny mapol dano tye ka goyo matafali matafali-ni ka in igoyo iwango icato ka in imito cako biacara that is a spring board cibiring ma in ipye ci wiri nyeri cibiring ma in ipye iye cwali i gang kwan cibiring ma in ipye iye kelo alokaloka i kwoni dong mapat ki enini jami mukene ma an anongo ni pire tek kany ma Wan myero gilok neno. Lok neno nining? Waweko lakit pur man ma gipuro ki kweri dyang ni gwek, sorry gipuro ki cing ni gwek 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 gwek, wadonyo i pur ki kweri dyang. Pur man ma ingolo layo i cingi eh eh pe ibicito kwede ka mabor. Omyero gilok neno kit ma awacci ni ka in igoyo gwok matafali ibedo ki neno wil cwinyi pur. Ka ipuro lawera man me kongo biya-ni wil cwinyi pur. Wek dong i mwaka ma donyo eni-ni, ni icok acoka eno ararararara wa malo dong go macek kenyo. In aye walwongi ni neno. In pe romo cako pye me cito i trakta kun okweri dyang pe inongo. So legana tin kit ma an awaco ni gilok neno pur dong ka gipuro gipur pur ma keliwa gubu dok pur ma bedo i rwom malac. Jo ma tye ki kero ma gucito anyim gipango trakta. Nen gangwa i Awac, trakta tye aryo keken i Awac Sub County. Twon awaco ni luc ma pe gipoko tye bot Gabriel gitye bot famili acel moni kenyo, famili pa Otori ki acel moni bene dok aneno obino adek keken. So eni pe romo cing dano ento kweri dyang romo cing dano, kweri dyang romo cing dano, kweri dyang romo cako pur ma kelo neno. maber botwa. So man area ma an tyene atamo ni wanywak kwedwu wek walok oneno. Labongo loko oneno wan pe wabio ka ma wan bicito iye. Wabedo cawa weng ngo i lamenting, wabedo cawa weng ngo ka lam, wabedo cawa weng calo gicenowa acena. I gin mukene ma pire tek, jo mukene waco ni Acholi wadong dong ki ngom keken, ngom-mi waneno anena. Nen ka wacito gangwa i te yaa pa dola, ngom mukene peya gipuro. An dong komera tye mwaka madit, pe gipuro area-ni enini. Nen, jo mukene giwaco ni lonyo ma Acholi dong kwede eni sports betting. An ca weng abedo i kin lurema ma timo gin enini. Iwinyo ato gacel, ato gacel, ato gacel, ato gacel, cen ma in iketo-ni ka waloko neno, ka waloko neno. wacako timo jami ma kelo dongo lobo, kelo dongo lobo, ma kelo cene i cingwa, ma nyayo lonyo i cingwa, alokaloka obedo tye. En ma dong wagiko kwede ni man pa jo ma tye ki kero, kero meno waromo lokone. Aneno right honourable speaker, honourable Dan Kidega tye ki dem me rec ma lwongo wan. I cap cap kilo acel kono ciling alip 12 en kumeni dwe ne oromo nongo dano cito wilo rec ki bot right honorable Dan Kidega so lega na tye ni waloko neno ya waloko neno Caritas opwonyowa ni giyub dem ladit Dan Kidega ocako mege ngat moni bene tye ocako mege so waloko neno nen enini komedi angole tye pat pat ka ma ngo ka ma wan wanongo gumgi iye. Angoli tye pat pat. Ka in iloko neno tye i pito gweno, meno angle ma megi ka ma in igwelo iye. Ka in iloko neno ni tye i pito rec, meno ka ma in igwelo iye. Ka in iloko neno ni tye i puro nyim, meno ka ma in igwelo iye. Neno ni ka iloko tye i soya bean, meno neno ni i paro lyere kany. Awobi ma gilwongo ni Too Isaac gin ki omine anywar jimi ki jumi gin gitye ki dem 12 ento pe gubedo ka dorone tutwal winyi tye ka camone lukwor bene tye ka kwalone co man neno ma an atamo ni dano myero gwok gilok neno dong komiti ni ka kite wa wacito ka tweyone wacito i Gulu country dairy wanongo neno me dyang cak dyang cak dyang cak komiti ni cak wele tye maber i lita 2000. Wacito kunnu, jangi ka dong iye tye ma roya, wele an pe awaco, in icinen ki kunnu. Pien ka abedo ka waco koni kelo nyabo. Latinna ma oto-ri ki nyara Agri olwonga gange i Agwe kany, tye ki dyang cak, gin aye abic kulu. Wa omera, wek lakit dyang man en ma titino-ni, dyang e. Yub cene, ka in idek yubo cene, an abiyubbi ot, an abimiyi dyang. In dong ka inongo cene, ci iculo dyang. Komedi dano tye ki cak, komedi dano tye ka loko kero me dyang wek cak obed tye ma gitimo gin ma gilwongo ni artificial insemination. Artificial insemination tye aryo, acel gilwongo ni general, acel bedo specific. Ka imito royo keken, royo keken alip 200. Ka imito twone keken, twone keken alip 200. So aloko mapol tutwal tye. Amito waloko ngo? Neno. Dong neno waloko ni waloko wa i family. Neno kiloko ni giloko wa i family. Family maber myero gilok neno. Lutino ocit i gang kwan okwan kwan. Meno gilwongo ni family ma ngo? Tye ki neno. Kwan ango? Omoko. Rwatte ki kero pa latin. Ka latin dong pe romo cito i academic direct, Latin bar cito kwe i tic cing. Tic cing bene ka inen neno ni tye maber komedi ka latin okwano tic cing akwana ka cwec wele dong komedi tye maber. So man neno ma an aneni myero kitim ka pe wateko waloko kumeno ba alokaloka bibedo pe. Dong nino ducu an awaco ni latin pe gimi ite tic sorry pe gimi ite ngo tic latin pe gimi ite tic latin gimi ite biacara lawiny radio Luwinywa, ka an abino ka lorone komeni, wan wabedo ki dog ot ma tye ki neno.